nogorno kephek manwi phalmungni bokhor swnamwi tongkha. Jolijak amchaini lukurok bai choplojakha sikla, swbaijakha nok huk. Ripon Miya kephek manwi baniya khlaithani bo bothoma wngjak. Kolomsora thanani bising khopjak Beluachor Gram Panchayat 2 number ward o tongnai Abu Tahirni bwsajla Ripon raida chayatwi kephek manwi baniya khlaithani bo bwskango himjak. Sidi kaio, sidi baniya khlaio, phatar hasteo yak tun khlaio, aswk simiya yaba kota khubui jatre jat kephek manwi baniya khlaijak. It cement bai boundary wall rwjak bini nok. O nogo jora thwgwino siklarok kuthumlaio beng beng. Thamai hai nogo CCTV rwjak, kebo hapai maya. Kephek manwi baniya khlaithani bo jora thwgwino jora bini kwbangma. Abono twiwi amchaini lukurok waire wai khadumung phunukjak. Tamni hwnba lukurokni kok wngkha, o kephek manwi chamani jaratwino amchaini chwla bwsarok deraui tongbaikha. School, college thanani mungwi nokni ongkhorwi phaio, phiyaba bini nogo thangwi adda marogo tei kephek manwi chao. Juda khlaiwi amchaini lukurok waire wai Ripon Miyano hojak kok ba hojak rwjakha, phiyaba khunju kaijakliya. Sal kolok obo haikhe hodao samung sitra wngwi tongmani nugwi yokliya, sangrong sal diprin jorao hwnkhe amchai kitingwino lukurok kuthumlaikha bini nogo tei gereplaikha. Patimani koktwma manwi phai sokphaikha Kolomsora thanani OC Naro Gopal Deb, Sub Inspector Supritom De, Biswajit Debbarma, Osim Bhowmik, Shanti Tripura khobwi kwbangma police brindiyarok. Amchaini lukurokni bwskangono dam 4 romwi nairwtwkmani yagulo bini nokni mairung twk bisingo mankha kwbangma kephek manwi tei syringe rok. O patimungo waire wai amchaini bwrwirok jolaijak laiwi bono bulaikha. Police tongmani bai yokkha Ripon Miya. Phiyaba bini nogo kisa misa manwirok swbai khurub-laikha jolaijak lukurok. Yagulo teisa teibo kwbangma naimwthang brindiyarokno patima thaio tubuna nangkha tei Ripon Hussainno romwi thanao twlangwi thangkha. O patimung bai amchaio tabuk thom thom wnglaijak. Kolomsora thana police ni chaitokmung bai romwi twlangwi thangwi mankha Ripon Hussainno. Tei o patimungo tabuk police naimwthang naikini kwrak rijak. শুভ ধন্যবাদ মিডিয়ার পার্সনকে। আজকে রিপন মিয়ার বাড়িতে ব্রাউন সুগার পাওয়া গেছে। এর উপলক্ষে আমাদের থানা ওসি বাবু, ওসি স্যার আর অন্যান্য স্টাফরা এখানে এসে দেখে ওনাকে, ওই রিপন মিয়াকে অ্যারেস্ট করে থানাতে নিয়ে গেছে। প্রায় সময় হয় ওখানে, প্রায় সময় অন্যান্য জায়গা থেকে ছেলেরা এসে সেখান থেকে বিক্রি করে নিয়ে যায়। আজকে এখানে গ্রাম প্রতিবেশীরা ঘেরাও করছে ওর বাড়িতে। ওর বাড়িতে ঘেরাও করার পরে থানাতে দেখানো হয়েছে। ওর বাড়িতে আসার পরে ও একটা অস্ত্র নিয়ে বের হয়ে এসে ওই দাও দিয়ে প্রাইভেট কোনো লোককে কোবানোর চেষ্টা করছে। তারপরে দিয়ে সবাই ঘেরাও করছে, আর থানাতে জানানো হয়েছে। এরপরে দিয়ে থানার স্যার এসে এই সিচুয়েশনটাকে সামাল দিচ্ছে। এটা কার বাড়ি? রিপন মিয়া। কোন জায়গা এটা? এটা বড়ডেপা, বেলোয়ারচর। এর বাড়িতে ব্রাউন সুগার আর গাঁজা। এখন থানাতে নিয়ে যাওয়া হচ্ছে। কার বাড়ি এটা? কার বাড়ি এটা? কার বাড়ি এটা? কার বাড়ি? রিপন, রিপন, রিপন। কি হয়েছে আজকে এদিকে? কার বাড়িতে? রিপন, রিপন। রিপন না। রিপন মিয়া। তো কি করে, কি করে? হ্যাঁ, কিছু করে না। হ্যাঁ, এখন ব্যবসা করে চলে। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria.